Yes, reka nongere mbasuhuze mbahe ikaze mwe mwese tubana hano kuri Ibakwe Media TV muri amakuru agezweho muri iki gitondo cyo ku cyumweru tariki 7 Kamena 2026. Birumvikana ko amakuru agezweho ku mutekano ku butaka bw'urasirazuba bw'igihugu cya Kongo, politiki na diplomasi mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no hakurya y'inyanja ngari. Nunyemerera kuva ku munota wa mbere kugera ku wa nyuma ukaba uri kumwe natwe, ndakubwira byinshi utigeze wumva handi, ndakubwira impamvu y'umukuru y'impinduka zakozwe muri AFC 23. turibanda ku ishyirwaho ry'abayobozi muri Kivu y'Amajyepfo. Mu by'ukuri M23 yakoze mu by'ukuri cyo nakwita impinduka zikomeye. Ibimenyetso by'uko Kivu y'Amajyaruguru n'Amajyepfo bishobora kuba ibice byigenga bikomeje kugaragara. Ndaje mbacire ku mayange ibyo abasesenguzi bahurizaho ndetse n'amarenga ari kugaragazwa n'abarebera hafi cyangwa se abakurikiranira hafi politiki ya Karere n'ikibazo cy'umutekano muri Asirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyo bivuze naho bishya bishyira muraje mu bisobanukirwa ngaha kuri Ibakwe Media TV. Nyamure ku muntu utarakanda subscribe ndamubwira ko yacikanwe cyane kandi yahombye. Nunyemera rero ukabikora bwangu urabutakira umuhombyi ku makuru, urabunguka byinshi kumenye. Muri Kivu y'Amajyaruguru kandi biravugwa neza ko Guverineri Bahati Musanga Elaso yashimangiye ibikorwa by'ibiro bye kuri wa gatandatu tariki 6 Kamena 2026 ashyiraho abayobozi n'impinduka zikozwe mu mujyi wa Goma zagenderanye n'izakorewe mu mujyi wa Bukavu. Turaje tubikomozeho muri aya makuru. U Rwanda rudaciye ku ruhande rwavuze ko kubahiriza amasezerano ya Washington yavuzweho na Marco Rubio, Minisitiri w'Abanyamahanga n'Ubutwererane wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wongeye gusa n'urwikoreza urusyo. Turaje tubikomozeho. Ndabwira kuri Operation Karabutaka yayobowe na Colonel Kazarama wahoze mu buyobozi bwa M23. Ni operation yakorewe muri teritwari ya Rucuru yafatiwemo abakoloneli n'abakapiteni bawazalendo. Ndaje mbabwira 5 kuri 5. Turakomoza kuri byinshi bitandukanye muri rusange. Tunyarukire muri teritwari ya Uvira. Abashinjwa gukorana na M23 bafashwe mu by'ukuri bari mu kaga gakomeye. Iyi Uvira abaturage ntibarya ntibamira ntibaryama ntibagoheka. Uvira Bujumbura birakomeye cyane. Ndaje mbabwire uko ibintu bigenze. Hanyuma ndababwira ko muri aya makuru turakomoza ku cyorezo cya Ebola gikomeje kwereka abatari bake muri Asirazuba bwa Kongo. Umuri komeje gutumbagira. Turabikomozaho ibitangazwa na Minisiteri y'Ubuzima ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hanyuma rero turababwira ku makuru yo kuvugwa mu karere k'ibiyaga bigari. Mbabwire ko Iran na Amerika mu karere k'ibiyaga bigari tutarasoza ku makuru ari kuvugwa. Ndabwira ambasaderi w'u Burundi mu Bufaransa ibyamubayeho nyuma yuko yabonanye na Madame Rose mushiki wabo, umunyamabanga mukuru w'umuryango OEF akaba umunyarwandakazi. Rero ambasaderi w'u Burundi mu Bufaransa yabonanye na Madame mushiki wabo ariko yahise hamagazwa igitaraganya. Ndaje mbabwire muri Afrika turera hamwe ibigezweho muri aka kanya. Turambuka hakurya y'inyanja ngari. Ndanababwira amakuru yuko abasirikare babiri ba RDF basoje amasomo mu ishuri rikuru rya gisirikare muri Kenya. Ndabibabwiraho turambuka kujya nyanja ngari. Mbabwire ko Iran na Amerika byongeye kurasana. Yari intambara ikomeye cyane yongeye kubica bigacika hagati y'ibihugu byombi. Ese koko iyi ntambara amaherezo yayo na yahe? Turabikomozaho. Ndababwira ko kandi kuri ubu Perezida Zelensky ubusabe bwe kuri Putin bwabaye mu by'ukuri bwanze kwakirwa. Reka mbivuge gutyo kubera ko Putin yateye twatsi iby'umuro we na Perezida Zelensky wabyifuzaga. Aya ni amakuru tujya kuba tuva imuzini muzingo 5 ku kandi mbahaye ikaze ndetse mbibutsa ko binoroshye cyane gukomeza kwibandira natwe hano kuri Ibakwe Media TV. Yukanze subscribe cyangwa sabone ugakanda like tukabona ko bikunda, ugakira udutima muri comment, unatanga ibitekerezo birumvikana, tubwira aho uri nawe werereye tukagusuhuza. Hanyuma ariko kandi n'amazina yawe birumvikana bishobotse watubwira tukajya tugutera yambu kabisa. Ari nako usangiza abandi aya makuru no gukanda hasi ku gaheto cyangwa se kurisha ya gusangiza abandi mu magroup ya WhatsApp ndetse no kuri status n'inshuti zawe birumvikana ko uti umva makuru agezweho aho mu by'ukuri ibintu bigeze. Ibyo ni by'agaciro cyane ubuduhaye inkunga ikomeye cyane mu buryo mwe cyangwa se ubundi. Nimyemerere duhere ku mpinduka zakozwe na AFC M23 muri Kivu y'Amajyepfo. N'impinduka zakozwe na Guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru ku ruhande rwa AFC M23 Bahati Musanga Elaso muri Kivu ya Ruguru mu mujyi wa Goma. Maze iminsi mbabwira ko iyo urebye uko ibintu bihagaze magingaya uyu munsi
ikibazo suko M23 yatangaza leta yigenga ariko ibimenyetso simusiga byuko bishoboka vuba cyane ejo cyangwa ejo bundi bikomeje kugenda bijya ahagaragara mu buryo bugiye butandukanye. M23 imaze kubaka ibintu byinshi bisanzwe biranga ubutegetsi bwigenga, tubaza iminsi tubigarukaho. Uyu mutwe cyangwa se ihuriro riragenzura ibice binini by'uburasirazuba bwa Kongo muri Kivu ya ruguru n'iy'amajyepfo, tubabwiraho gatanu ku kandi uko bwije nuko bukeye. Uyu mutwe washyizeho inzego z'ubuyobozi, ukusanya imisoro, ugenzura imipaka n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu bice bitandukanye bikungahaye ku mabuye y'agaciro, ndetse uyu mutwe kandi ukaba ufite igisirikare gikomeye. Nge mpamya ko ari kimwe mu bisirikare bikomeye cyane hano mu karere k'Ibiyaga Bigari, bijyanye n'uburyo iki gisirikare cya M23 ALC cyangwa se Armée Révolutionnaire Congolaise, gisirikare kiyobowe na General Sultan Makenga, komanda mukuru wacyo, akongirizwa na Twaisiwe General de Brigade Benadi Byamungu Maheshe. Iki gisirikare kirakomeye cyane kuko ibintu cyakora igisirikare cya Kongo, icy'u Burundi FDNB, abacancuro ndetse n'inyeshyamba za FDLR na Kamaramaza. Muri byabaye kuri Sadeke ubwo yiyambambaranyaga ngije gufasha FARDC kurwanya M23 muri Nord Kivu, byayibayeho murabizi nabwo Goma yafashwe. Ariko ibyo ntago ari byo nshaka ngo mpereho cyangwa se nsheho akarongo cyangwa se nsurinye, ahubwo ndashaka kubabwira ese niki M23 iri gucunganwaho na Tshisekedi. Abenshi baravuga batese ubundi batiko iyo urebye neza usanga abaturage batuye mu bice M23 igenzura bishimiye mu by'ukuri kuba barindiwe umutekano nayo, kuba bayobowe nayo. Bigaragara ko bari barashegeshwe cyane n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ubundi harabura iki ngo M23 aba ariyo mu by'ukuri igira ubugenzu cyangwa se iyobora igice cy'uburasirazuba bw'igihugu cya Kongo, dore ko abaturage bayishimira. Ariko ntabwo ari ibintu byaba uyu munsi cyangwa ejo, kuko kwemerwa nk'umufatanyabikorwa wa politike iki nicyo kintu M23 yamaze guteraho intambwe, ndetse nacyo yashakaga cyane. Kuko niba Perezida Tshisekedi yaratangiye avuga ko ataganira na M23 ngo bagirane ibiganiro, bicare ku meza y'ibiganiro, mu by'ukuri baganire nk'uruhande rwa politike, avuga neza ko rwose kuganira na M23 yaba yihaye ubuzima gatozi bwa politiki cyangwa se kizwi nka legitimite. Akavuga ati rero kuganira n'iyi M23 umutwe ngo w'abanyarwanda, umutwe w'ibyihebe by'iterabwoba, ariko murabizi ko byarangiye aganiriye n'aba barwanyi ndetse n'ihuriro AFC M23 birumvikana, bahuriye i Doha baraganira, bahuriye i Montre mu Suisse baraganira, noneho birengaho banasinyana amasezerano y'agahenge, basezerana guhererekanya imfungwa. Nabo zimbone ejo ndi Kinshasa nubwo yabikoze yigererutsa, ariko yatanze bagera kuri 37. Ni byinshi twavuga Tshisekedi yagamburujweho, yemera kwicara ku meza y'ibiganiro na M23 ndetse baranegosiya rwose, bisa n'ibitera n'intambwe n'ubwo amasezerano yasinywe atakizwe mu bikorwa. Ariko ikizwi nka autonomie spéciale nicyo M23 igihanganye nacyo, cyangwa se ubwigenge bwihariye, kuko amakuru agenda atugarukira cyangwa se atugeraho nuko mu biganiro byagiye biba bya Doha yerekana ko M23 n'ubundi yigeze gusaba uburyo bwihariye bwo kuyobora ibice igenzura. Ibintu byagize gutya mu by'ukuri byegera cyane autonomy kurusha kwitandukanya burundu na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko ubwo nagira ngo dukomoze ku mpinduka zikozwe mu mbwire, ese mu buryo inzego z'imiyoborere muri M23 muri Kivu y'Amajyaruguru n'Amajyepfo zubakitse, murabona nta kantu kabiri inyuma. Ndagira ngo ubwo mpite ninjira muri izi mpinduka zakozwe cyangwa se kwishyirwaho ry'ubuyobozi ryakozwe ku munsi wa 6 tariki 6 z'ukwa 6 2026. Nawuze mbona itariki abenshi bayikoraho ubusesenguzi, ndetse abantu bavuga bati itariki 6 kwa 6 tariki 6 z'ukwa 6 2026 bati ni itariki yo kwibazwaho cyane, kuko biragaragara ko ari itariki idasanzwe yitwa 6. Ubwo rero hashyizweho abayobozi, niyo mpamvu ngira ngo mbihereho habe nayo nkuru mperaho. Mu itangazo ryashyizwe hagaragara na AFC 23 ryashyizwe hanze, naribonye ku rukuta rwa Lawrence Kanyuka umuvugizi mu bya politike, ariko bigaragara ko ryashyizweho umukono na Colonel Nanga, coordinateur wa Alliance FF Congo M23 cyangwa se Yobeluo. Bavuga bati hakozwe impinduka zikomeye cyane. Ubwo nagira ngo mpite nzinjiramo nzibabwire 5 kuri 5 niruka cyane. Ni muri Kivu y'Amajyepfo by'umwihariko. Reka duhere ku mpinduka zakozwe.
mu mujyi wa Bukavu, akaba na capitale ya Kivu y'Amajyepfo. Ihuriro rya M23 rirwanya ubutegetsi bwa Republika Demokarasi ya Kongo ryashyizeho abayobozi b'ibice byose rigenzura muri Kivu y'Amajyepfo. Abayobozi bashyizweho ku ya 6 Kamena 2023 ni Kyalangalilwa Mulondani Nicola, yagizwe meya w'umujyi wa Bukavu, usanzwe ari umurwa mukuru w'iyi ntara ntoya w'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Akaba Nyota Luwanja Kaline yagizwe meya wungirije w'umujyi wa Bukavu. Komine zigize Bukavu zirimo komine Bagira, Ibanda ndetse na Kadutu. Izi ni komine 3 zigize teritwari zigize umujyi wa Bukavu, ni komine Bagira, komine Ibanda ndetse na komine Kadutu. Izi nazo zahawe ba burugumesitiri bashya n'ababungirije gusa. Panzi na Kasha nta bayobozi bashya zahawe. Izi ni komine 2 zitahawe abayobozi, mu gihe 3 muri komine 5 zigize Bukavu zahawe abayobozi. Nambuka Pascal yagizwe umuyobozi wa teritwari y'Ijwi. Bulikoko Rene agirwa umuyobozi wungirije. Eli Rubabura Espoir yagizwe umuyobozi wa teritwari ya Kabare. Kasindi Kingombe Benjamin agirwa umwungirije. Buseyi Jean Bosco yagizwe umuyobozi wa teritwari ya Karere. Muhamuka Mweze Amuza agirwa umwungirije. Sengimana Ruhungande Auguste yagizwe umuyobozi w'umujyi muto wa Minova. Mahombi Mutumayi agirwa umwungirije. Umuyobozi mukuru wa AFC M23 Colonel Nanga Yaberuwo yatangaje ko ibi bice byari bimaze igihe kirenga umwaka bitagira abayobozi, bityo ko kubashyiraho byihutirwaga. Ni AFC M23 yafashe ibice byinshi muri Gashyantare 2025, yahise ishyiraho guverineri w'intara Emmanuel Birato Rwihimba kugira ngo akurikirane ubuzima bw'ibyo bice bwa buri munsi. Muri Kamena uwo mujyi muri umwaka 2025 uyu wari washyizweho ariwe Emmanuel Birato Rwihimba yaje gusimbuzwa muri Kamena uwo mwaka 2025, asimbuzwa Patrick Busu Bwangwi Shombo. Ubu rero kugeza maginga ya umujyi wa Bukavu wahawe umuyobozi mushya nyuma y'igihe kirenga umwaka AFC M23 iwugenzura. Guverineri Patrick Busu Bwangwi niwe wakurikiranaga ubuzima bwa buri munsi bw'ibi bice byose. Rero bigaragara ko nta bandi bamufashaga cyangwa se bafashaga guverineri wa Kivu y'Amajyepfo Busu Bwangwi Patrick. Wasangaga izi nshingano zose ariwe uzikora cyangwa se uzi kurikirana by'umwihariko mu rwego rwa agisivile. Bigaragara ko rero tuwe umutwaro abonye abamukorera mu ngata. Byumvikane ko noneho kijyanye by'ukuri n'ubuyobozi muri M23 by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo ikibazo gikemutse. Hanyuma mu nyemerere tunyarukire mu mujyi wa Goma. Aha naho ku itariki kuri wa 6 tariki 6 Kamena, guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru ku ruhande rwa AFC M23 yitwa Bahati Musanga Erasto yashimangiye ibikorwa by'ibiro bye kuri wa 6, ashyiraho abajyanama babiri bakuru binyuze mu iteka ry'intara nomero 01/019 CAB GP NK umwaka 2026 ryo ku ya 5 Kamena 2026. Abajyanama rero ni Ali Musagara wagizwe umujyanama mukuru ushinzwe ibibazo bya tekinike n'umutekano rusange. Gashegu Kagabo Julien we yagizwe umujyanama mukuru ushinzwe ubuzima n'isuku rusange. Hamenyeshejwe kandi ko iri teka rikuraho kandi risimbura amategeko cyangwa se ibyemezo byose byari byarafashwe mbere kandi binyuranyije n'iri teka ry'intara. Hanyuma ni munyemerere noneho dukomoze ku makuru yo guturuka muri Kivu y'Amajyepfo mu bice bya Uvira. Ahangaha haraturuka amakuru akomeye cyane, ngira ngo mbabwire cyangwa se mbereke uburyo ibintu bitoroshye naka na gato. Uvira Bujumbura ibintu byakomeye cyane, hari gufatwa abanyekongo mu buryo buteye impungenge cyane. Ikinyamakuru Source Media Burundi nicyo cyashyize hanze urutonde rw'abari gufatwa, ndetse abenshi bakazira gufasha ngo gushyigikira no gukorana na AFC M23 Bujumbura Uvira. Nkuko byanditse bivuga ko kuva tariki 3 Kamena
bivuga ko mu by'ukuri hakusanyijwe urutonde rw'abaturage benshi ba Repubulika Demokarasi ya Kongo bagiye bafatirwa mu bice bitandukanye by'umwihariko mu mujyi wa Uvira ni muri Kivu y'Amajyepfo ndetse no hakurya mu mujyi wa Bujumbura mu rwa mukuru w'ubukungu w'igihugu cy'u Burundi uri hafi n'ubundi y'umujyi wa Uvira. Bivuga ko bamwe muri bo nyuma bagije kujyanywa i Kinshasa, ngo hari n'abahisemo guhunga rwose bajya kure, bajya gusaba ubuhungiro mu bihugu bya Tanzania, Uganda ndetse no mu mijyi nka Bukavu igenzurwa na M23 nk'uko amakuru aturuka muri ibyo bice bitandukanye abivuga. Aba bantu rero bafatwa bakekwaho gutanga ibitekerezo binenga imiterere y'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo, bagashinjwa gutangaza isesengura rijyanye n'imiyoborere ndetse n'ibikorwa bya gisirikare muri ako karere. Mu bantu bavuzwe harimo Alex Ngwega uvugwa nk'umusesenguzi wa politike wafatiwe i Bujumbura mbere yo koherezwa i Kinshasa mu rwa mukuru wa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Haratangazwa witwa Jean Pierre Zembazembe, uyu uzwi cyane kubera ibiganiro agiye atanga kuri radio zitandukanye zo muri Uvira. Uyafatiwe i Beni muri Kivu y'Amajyaruguru. Uyu ngo yanafashe rwose ubwo yarangizaga ibikorwa byo gusaba pasiporo kugira ngo anihungire. Hari umurwanashyaka uharanira uburenganzira bwa muntu witwa Muzingwa, nawe yafatiwe Uvira. Bivugwa ko mu by'ukuri yafatiwe Uvira mbere yo koherezwa i Kinshasa, nyuma aza kurekurwa nk'uko raporo zibigaragaza. Hari n'abandi baturage benshi bo muri ako karere bivugwa ko nabo bagiye bafatwa basinjwa ibi byaha, barimo Maître Mega wo muri Uvira ndetse n'umunyarwenya Kiroka. Uyu arazwi cyane kubera kunenga bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze n'abagize imiryango itegamiye kuri leta. Byongeye kandi nk'uko amakuru abigaragaza, umukozi w'umuryango utanga ubutabazi Babunga Benjamin Watuna yafatiwe i Bujumbura kuwa kabiri tariki 26 Gicurasi 2026 afatwa n'inzego z'ubutasi z'u Burundi. Nk'uko amakuru aturuka mu nzego z'umutekano abitangaza, mu by'ukuri cy'amakuru social media Burundi cyashyize hanze kuva muri Gashyantare uyu mwaka, ngo abanyekongo benshi bamaze gufatirwa muri Uvira no muri Bujumbura. Bamwe bashinjwa gukorana cyangwa se gufatanya na AFC M23. Bikavuga ko imiryango itegamiye kuri leta n'abaharanira uburenganzira bwa muntu bavuga ko aba bantu bafatwa ahanini bazira ibitekerezo cyangwa se imyemerere yabo. Imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu kandi irasaba inzego zibishinzwe kubahiriza ubwisanzure bw'ibanze, harimo uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo no kuburanishwa mu buryo buboneye, kandi ko umuntu wese ashinjwa icyaha yagomba gukurikiranwaho hashingiwe ku bimenyetso byemewe n'amategeko. Mu by'ukuri rero nibyo ngibyo twavuga muri teritwari ya Uvira muri Kivu y'Amajyepfo. Kuva muri Kanama 2022 ibihumbi byinshi by'abasirikare b'u Burundi byoherejwe muri Burasirazuba bwa Kongo, murabyibuka, gufatanya na FARDC n'imitwe bafatanyije kurwanya M23. Uyu mutwe wa M23 wongeye kubura imirwano mu mpera za 2021, ubu uragenzura ibice byinshi by'ingenzi muri Nord Kivu na Sud Kivu. Kuri uru rero kabukorana n'ihuriro Alliance Fleuve Congo riyobowe na Colonel Nanga hoze ayoboye Seni. Kinshasa rero ikomeje gushinja u Rwanda gushyigikira M23 mu gihe Kigali ibihakana, ikavuga ko Kongo n'u Burundi byo bishyigikira mu by'ukuri umutwe wa FDLR cyangwa se force uyu mutwe w'inyeshyamba z'inkoramaraso zasize zihe kwirwana muri jenoside yakorewe abatutsi. Hanyuma bamwe mu bagize cyangwa se mu bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994 bakakomeje guhabwa uburyamo bushyukira guverinoma Kinshasa. Murabizi ko tubabwira kenshi ko basangiye umugambi wo kuzatera u Rwanda, birumvikana, ndetse tubabwira kenshi ko bamaze iminsi biyambambaranyiriza gutera u Rwanda, dore ko ku munsi w'ejo mu makuru twari twashyize hanze cyangwa se twabwiyeho, havuzwe ikusanywa rinini ry'ingabo z'ihuriro rya leta Kinshasa cyane cyane ku mipaka y'u Rwanda. Akamakuru aturuka ku bantu batandukanye bo mu gace ka Kivu y'Amajyepfo, ndetse kuva ngo ku cyumweru rwose birumvikana mu ntangiriro z'icyumweru turi gusoza habayeho koherezwa kw'ingabo nyinshi za leta ya Kongo hafi y'umupaka wa Kongo n'u Rwanda ndetse n'imbonera kuri z'u Burundi. Byabaye nyuma yuko murabizi ko mu kwezi gushize umutwe wa M23 wakuye ingabo zawo mu bice bimwe bya Uvira ukazisubiza ahitwa Katogota. Aha ni muri birometero bike cyane uvuye Kamanyola
ku mupaka wa Kongo n'u Rwanda havuzwe amakamyo 12 yatwaye abasirikare barimo umutwe udasanzwe wa Hibu Special Force wa FRDC, abarwanyi ba FDLR, ingabo z'u Burundi FDNB, abarwanyi ba Wazalendo ndetse n'abacancuro b'abazungu, yabonetse yinjira muri Kongo unyuze ku mupaka wa Kavimvira ni muri teritwari ya Uvira. Bivuga ko ayo makamyo yaravuye mu gihugu cy'u Burundi, ariko kandi muri ayo makamyo 12 arindwi yafashe inzira yerekeza Kamanyola, ni ku mupaka wa Bugarama n'u Rwanda, murabyibuka. Ni ku mupaka wa Bugarama ku ruhande rw'u Rwanda. Bivuga ko yahise atangira no kohereza ingabo ku mirongo ya Katogota. Bivuga ko hari n'abasirikare bashyizwe mu bice bya Rubarika, abandi berekeza i Remera no muri Minembwe, aho ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo rero ryafunze umuhanda wa route nationale 5 hafi ya Kamanyola, rihagarika urujya n'uruza rwose rw'abaturage, byatumye rero benshi bafatirwa muri ako gace nk'uko amakuru bitangaza. Havuga kandi andi makamyo 5 muri ayo 12 yafashe inzira yerekeza Ibaraka anyuze mu bice bigenzurwa n'umutwe wa Maimai ya Kutumba. Byongeye kandi hari n'abasirikare ba leta ya Kongo babonwe bambuka n'amaguru uruzi rwa Rusizi bavuye mu Burundi berekeza muri Kongo, ni hafi ya Ruvungi, aho bahuriye n'izindi ngabo zari zoherejwe hafi y'umupaka wa Kongo n'u Rwanda muri axe za Katogota. Iri kusanyirizwa ry'ingabo rero za leta ya Kinshasa cyangwa se coalition hafi y'umupaka w'u Rwanda bivuga ko rishobora guteza impungenge z'ubwiyongere bw'umwuka mubi n'imirwano mu gihe ibiganiro by'amahoro bikiri mu buryo bworoshye, ariko kandi bigaragara ko mu by'ukuri icyitwa umusaruro cyo kikiri kure nk'ukwezi. Ariko ubwo impamvu mu by'ukuri nyamukuru yo gutera u Rwanda ngo no gufasha FDL gusubira ku myanya cyangwa se gusubira ku butegetsi birumvikana cyane, aho benshi babitwenga bavuga batese koko mu by'ukuri baranirwa gutsinda M23 ubundi batera u Rwanda bakureho ubutegetsi birashoboka. Ngayo nguko rero ubwo nari bikomoje kuba ari gufatwa ku bwinshi bashinjwa gufasha ndetse no guhana amakuru no gukorana na AFC M23 ishinjwa gukorana n'u Rwanda birumvikana. Mu bafatwa bakabana abanyekongo ariko bashinjwa gukorana n'u Rwanda na M23, mu babafata bagafatwa cyane cyane n'igihugu cy'u Burundi n'intasi z'u Burundi. Bigaragara ko rero u Burundi bwo iyi ntambara mu burasirazuba bwa Kongo cyane cyane noneho muri Kivu y'Amajyepfo byahumiye ku mirari, u Burundi intambara bwayigize iyabwo birumvikana. Hanyuma birumvikana kandi ko amakuru ari menshi muri no Kivu. Munyemerere mpere muri teritwari ya Rucuru turebere hamwe ibya operation twagarutseho ku munsi w'ejo hakanya gato. Ni operation ikomeye cyane, bivugwa neza ko yayobowe na Colonel Kazarama wahoze ari umuvugizi wa M23 mu bya gisirikare mu myaka yashize muri za 2012 2013 gutyo, kubera ko nk'ubwo ngubwo uyu Kazarama ubwo M23 yuburaga intwaro muri 2021 ntabwo yari yazanye nayo. Bivugwa ko ntabwo yigeze mu by'ukuri azana na M23, ariko biragaragara ko yongeye kujoininga mu by'ukuri, ndetse akaba ari gukora icyo nakwita mu operation adasanzwe nka operation yakoreye muri teritwari ya Rucuru. Yasize mu by'ukuri ababaje bikomeye FARDC ndetse FDLR na Wazalendo bakaba baririye mu myotsi nk'uko amakuru abivuga. Iyi operation yayobowe na Vianney Kanyamuhanda Kazarama usigaye ashinzwe ubukangurambaga mutwe wa AFC M23. Biravuga ko ngo rwose yanafatiwemo umwe mu bayobozi b'imitwe ya Wazalendo, naho undi murwanyi mukuru wayo yishyikiriza ubutegetsi bwa AFC M23 ariko ku bushake. Ni operation yabereye mu gace ka Nyabanira muri groupement ya Binza muri teritwari ya Rucuru, ni muri Ikivu y'Amajyaruguru. Muri operation Colonel Kazarama n'itsinda yarayoboye bafashe mu by'ukuri uwitwa Ngabo Jean Dodier unazwi ku mazina ya Kadogo muri Ndahami. Jean Dodier uyu akaba bivugwa ko yiyitaga Colonel, ariko birumvikana ariko ni autoprogramme. Abazalendo benshi biha amapeti ni mu mitwe ya Wazalendo birumvikana. Uretse ifatwa rye rero iyi operation yanatumye captain witwa ngo ni Shukuru ishyikiriza ubuyobozi bwa AFC M23 ku bushake. Ni mu gihe ingabo z'uyu mutwe zanafashe intwaro zitandukanye zari mu maboko y'abarwanyi n'imbunda z'amoko atandukanye zibarirwa mu 10. Amakuru yatangajwe n'ubuyobozi bwa M23 avuga ko imbunda zafashwe zirimo inini yo mu bwoko bwa PKM, hafashwe ibisasu 2 bya RPG ndetse n'imbunda 7 zo mu bwoko bwa SMG cyangwa se submachine gun.
kuwa kane tariki enye Kamena nibwo Colonel Kazarama ashyikirije abari yabarwanyi ubuyobozi bwa teritwari ya Rucuru, aho bakiriwe n'umuyobozi w'iyo teritwari ari we Ephraim Kabasha yashimye ibikorwa by'ingabo za M23 ndetse avuga ko ifatwa rya ngabo Jean de Dieu Muzalendo ndetse mu by'ukuri no kwishyikiriza kwa Captain Shukuru ari ntambwe ikomeye mu rugamba rwo kugarura umutekano muri groupement ya Binza no mu bice bishyikije. Agira ati turashimira ingabo zacu ku kazi keza zakoze, buhoro tuzagenzura neza ikibazo cy'umutekano muri groupement ya Binza, ati kandi amahoro agaruke burundu ku nyungu z'abaturage bose. Uyu muyobozi kandi yahamagariye abandi barwanyi ba Wazalendo ndetse n'indi mitwe yitwaje intwaro mu by'ukuri ikigaragara ati muri Rucuru gushyira hasi intwaro bakinjira mu nzira y'amahoro no gufatanya n'ubuyobozi mu kubaka umutekano n'iterambere by'akarere. Ibi nibyo rero yahamagariye mu by'ukuri abakora mu mitwe cyangwa se abari mutwe yitwaje intwaro muri teritwari ya Rucuru. Ni operation yabaye mu gihe M23 ikomeje gushyira imbaraga mu gucunga umutekano no guca intege imitwe yitwaje intwaro ikorera mu bice igenzura mu rwego rwo gushimangira umutekano no korohereza abaturage gusubira mu bikorwa byabo bya buri munsi babuzwa n'ikibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma mu yandi makuru twakomozaho rimunyemerere turebere hamwe uburyo mu by'ukuri kuba uri umurundi ugahora n'umunyarwanda icyo ni ikibazo gikomeye. Uri umuyobozi mu by'ukuri ufite inshingano muri guverinoma y'u Burundi ariko ugahura n'umuyobozi mu Rwanda w'umunyarwanda, birakomeye cyane cyangwa se n'icyaha gikomeye. Ku munsi w'ejo bundi tariki 2 Kamena nibwo umudiplomate hari ambasaderi w'u Burundi mu gihugu cy'Ubufaransa yitwa Njebarikanuye, mu by'ukuri yahuye n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha igifaransa OIF Louise Mushikiwabo n'umunyarwandakazi murabizi hariya i Paris mu Bufaransa. Byabaye kuwa kabiri ndetse yamushyikirije birumvikana uyu mudiplomate w'u Burundi nibwo yakiriwe i Paris na Mushikiwabo amushyikiriza impapuro zimwemerera guhagararira igihugu cye muri uriya muryango OIF. Ariko Gitega n'uburakari bwinshi nahoze mbona niba ruwa bashyize ahagaragara bashyize hanze ku ya gatatu yashyizweho umukono na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Burundi Ambasaderi Edouard Bizimana. Yahise isaba uyu ambasaderi w'u Burundi mu Bufaransa Njebarikanuye guhita asubira i Bujumbura igitaraganya vuba na bwangu rwose kugira ngo agezweho ubutumwa bwihutirwa bumureba. Abenshi batese ntagiye kubazwa ibyaganiriye mu bikari na Minisitiri na Madame Louise Mushikiwabo, kuko OIF mu butumwa yashyize ku rubuga rwayo rwa X Twitter kwa kabiri yavuze ko ambasaderi Njebarikanuye ari we uhagarariye perezida w'u Burundi mu nama ihoraho ya Francophonie yashyikirije Mushikiwabo impapuro zimwemerera gukora uwo murimo. Ati ubwo OIF mu butumwa yashyize kuri Twitter yagize iti umunyamabanga mukuru wa Francophonie Louise Mushikiwabo yakiriye Madame Spell Cartas Njebarikanuye ambasaderi w'u Burundi mu Bufaransa akaba n'uhagarariye perezida w'igihugu cy'u Burundi mu nama ihoraho ya Francophonie, aho yamushyikirije impapuro zimwemerera guhagararira igihugu cye abikora mu rurimi rwe kavukire. Uriya muryango wunzemo ko ibiganiro hagati y'abambasaderi w'u Burundi uyu Njebarikanuye na Madame Louise Mushikiwabo byibanze ku buryo bwo guteza imbere ubufatanye bushingiye ku byihutirwa igihugu cy'u Burundi cyihaye ndetse na gahunda za Francophonie cyane cyane mu nzego zo guteza imbere gusoma no kwandika no kwimakaza uburinganire hagati y'abagore n'abagabo. Gitega kandi yahamagaje uriya mudiplomate mu gihe umubano hagati y'u Rwanda n'u Burundi umaze imyaka myinshi urimo agatotsi. Mu myaka yashize Kigali na Gitega byagiye bishinjanya ibikorwa byo guhungabanya umutekano mu gihe Burundi bwakomeje kwegera Repubulika Demokarasi ya Kongo, igihugu gisanzwe gifitanye amakimbirane n'u Rwanda kubera ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bw'icyo gihugu. Bitekerezwa ko rero kwakirwa kwa Njebarikanuye na Louise Mushikiwabo i Paris mu Bufaransa usanzwe ari mu bayobozi bakomeye bakomoka mu Rwanda ngo bishobora kuba byarakuruye cyane impaka muri bamwe mu bayobozi ba Gitega.
uriya mu diplomate rero yahamagajwe kandi mu gihe Louise Mushikiwabo yitegura kongera kwiyamamaza kuyobora OIF mu matora ateganyijwe mu mpera za 2026. Na amatora rero ashobora gusiga uyu wahoze ari minisitiri wa nyamahanga w'u Rwanda atorewe kuyobora uriya muryango ayobora kuva muri 2019 muri manda ye ya gatatu. Mu bagomba guhatana nawe harimo Juliana Amato Lumumba n'umukorwa wa Patrice Lumumba, akaba n'umukandida watanzwe na Republika Demokarasi ya Kongo. Byitezwe ko agomba gushyigikirwa n'igihugu cy'u Burundi birumvikana. Hanyuma mu yandi makuru ngira ngo dukomoze ndagira mabwire ibitangazwa n'u Rwanda kukubahiriza amasezerano na Washington. Muri buki byavuzwe n'amakuru byo ntago mbigarukaho cyangwa se ndana bagarukaho mu buryo buvunaguye, ariko kuko ku munsi w'ejo n'amakuru twari twibanzaho cyane, twari komojeho 5 kuri 5 dore ko Rwanda Amerika yagiye rufatira ibihano by'umwihariko ingabo z'u Rwanda RDF n'abajenerali mu ngabo za RDF, abajenerali bakuru mu ngabo z'u Rwanda bagiye bafatirwa ibihano ngo kubera uruhare bagize mu bibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Guverinoma y'u Rwanda rero iratangaza ko iri kubahiriza ibikubiye mu masezerano y'amahoro n'ubufatanye yasinyiwe i Washington, ariko u Rwanda rukibutsa ko amasezerano areba u Rwanda na Republika Demokarasi ya Kongo. Nyamara iyo Kongo yo ikabikomeje kuyarengaho ifasha umutwe w'iterabwoba wa FDLR uteje ikibazo ku mutekano w'u Rwanda no gukomeza kurasa mu basivile ikoresheje drone. Nibikubiye mu itangazo ryakizwe hanze nyuma y'ikiganiro Minisitiri wa nyamahanga wa Amerika Marco Rubio yatangiye mu nteko nshinga amategeko ya Amerika muri komite ishinzwe ububanyi n'amahanga, avuga ko uburyo amasezerano y'u Rwanda na Kongo ari kubahirizwa. Mu by'ukuri iki kiganiro kijyanye ngo na gahunda y'ubutegetsi bwa Amerika yo gushyira Amerika imbere mu bubanyi n'amahanga cyabaye ku itariki ya 4 Kamena. Rubio icyo gihe yavuze ko bishimira ko u Rwanda ruri gushyira mu bikorwa ibikubiye mu masezerano Washington yasinywe ku ya 4 Ukuboza umwaka ushize. Itangazo ry'u Rwanda rero rigaragaza ko rushima ibikorwa bya Amerika by'umwihariko ibijyanye n'amasezerano Washington ari nayo nzira yo gukemura umuzi w'amakimbirane ari mu burasirazuba bwa Kongo. Ritariko ni ngombwa kwibutsa ko ibikubiye mu masezerano ya Washington areba u Rwanda na Kongo kandi asaba buri ruhande kuyubahiriza. Amasezerano ntabwo yashyirwa mu bikorwa na bamwe cyangwa se ngo ibigomba kubahirizwa n'uruhande rumwe bitandukane n'ibigomba kubahirizwa n'urundi ruhande. U Rwanda rwashimangiye ko ibibazo bidashobora mu by'ukuri gukemurwa mu gihe harimo kubogama. Riti u Rwanda ruri gushyira mu bikorwa ibyo rwiyemeje bikuye mu masezerano ni mu gihe Kongo iri mu mirwano binyuze mu gufasha umutwe wa FDLR, umutwe ugizwe n'abajenosideri umaze imyaka irenga 30 ukora ku butaka bwa Kongo kandi uracyabangamiye umutekano w'u Rwanda. U Rwanda kandi rwamaganye ibikorwa bya Kongo byo gukomeza gukoresha drone mu kurasa mu bice bituwe cyane n'abaturage. U Rwanda rwashimangiye ko ruzakomeza kubahiriza amasezerano yasinyiwe i Washington, gufatanya na Amerika n'abafatanya ibikorwa bo mu karere ndetse n'ahandi mu guteza imbere amahoro n'umutekano mu karere k'ibiyaga bigari. Amasezerano ibihugu byombi byasinyanye bifashijwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika twagiye tuyagarukaho mu by'ukuri najyanye no gusenya umutwe wa FDLR bikozwe n'ingabo za leta, byamara gukorwa bigakurikirwa no gukuraho ingamba z'ubwirinzi u Rwanda rwashyizeho, harimo n'ingingo yo gucyura impunzi twagiye tubigarukaho. Aka kanya rero ubwo birumvikana ko nibijyanye n'ubundi nibijyanye n'umutekano, ariko mu bijyanye no nibikorwa bihuriyeho cyangwa se n'ubufatanye mu bijyanye n'ubukungu. Byitezwe ko Rwanda na Kongo bizongera imbaraga mu bufatanye mu kubaka urugomero rwa Rusizi ya 3 ruzatanga megawatt 230 z'amashanyarazi runacanire abaturage barenga 3,000. Biteganyijwe ko ruzuzura muri 2030 rutware miliyoni 800 n'ibindi bitandukanye mu bijyanye n'ubucukuzi bwo mu y'agaciro no kuyacuruza. n'amasezerano manini cyangwa se menshi u Rwanda na Kongo byagiye bisinyana, ariko bigaragara ko bitagerwaho mu gihe Kongo itakuraho cyangwa se itasenya umutwe wa FDLR ngo birangire u Rwanda narwo rukuraho ingamba z'ubwirinzi rwashyize ku mipaka yarwo. Dore ko Kongo ivuga ko atari n'ingamba zashyizwe ku mipaka, ahubwo ko u Rwanda rwohereje ingabo mu burasirazuba bwa Kongo ngo zijye kurwana ku ruhande rwa M23, ndetse Kongo igashinja u Rwanda gukora ibyo byose rugamije gusahura amabuye y'agaciro. Ni birego u Rwanda rwateye utwatsi kenshi rwivuye inyuma. Mu bijyanye n'ubuzima, Minisiteri y'Ubuzima muri Kongo yatangaje ko kugeza ku itariki 4 Kamena
ubwo bitavuze ko ku itariki ngo twageze ku itariki 7 ntabwo bivuze ko hatari nabandi biyongereye, ariko Kongo iratangaza ko abantu bamaze kwandura icyorezo cya Ebola cyo mu bwoko bwa Bundi Buju bageze kuri 450, ndetse ngo harimo 81 bamaze gupfa bazize iki cyorezo. Umubare munini cyane rwose, bivuga ko umubare wabo byatangajwe ko bamaze ngo navuga umubare wabo byatangajwe ko bamaze kwandura iki cyorezo wiyongereyeho abantu 71 mu masaha 28, kuko bageze kuri ku itariki 3 Kamena byari byemejwe ko handuye abantu 381, none bageze kuri 452. Byumvikane ko 71 nibo biyongera mu masaha 28 kuva tariki 3 kugeza ku ya 4. Na n'ubu ngubu icyorezo gikomeje gukwirakwira. Minisiteri yatangaje ko iyi ntara yeturi by'umwihariko ariyo yiganjemo abanduye benshi, kuko 94% by'abanduye ari abo muri ntara ya Ituri, abandi bakaba bo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Biteye ubwoba cyane rero, mu bigaragara icyorezo cya Ebola gikomeje mu by'ukuri gufata indi ntera cyangwa se gutera indi ntambwe gikwirakwira mu banyekongo. Ni icyorezo kigisohoka cyangwa se gitangazwa ko kiri kuri koroza muri Burasirazuba bwa Kongo. Igihugu cy'u Rwanda cyahise gifunga imipaka iruhuza na Repubulika Demokarasi ya Kongo, ni bwakeye kabiri na Uganda nayo iravuga iti reka dutabara abantu bacu dufunge imipaka iduhuza na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu makuru afite ahahuriye n'u Rwanda rero, reka mbabwire mu by'ukuri aya makuru nayo agezweho. Kuwa 4 tariki 4 abasirikare babiri mu ngabo z'u Rwanda aribo Lieutenant Colonel Pacifique Kanyandekwe na Major John Muhikira basoje amasomo y'imiyoborere mu ishuri rikuru rya gisirikare Senior Joint Command and Staff College riherereye i Karen mu gihugu cya Kenya. Uyu muhango ukomeye wo gusoza amasomo no gutanga impamyabumenyi witabiriwe n'abayobozi barimo umuyobozi mukuru w'urwego rw'ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba zishinzwe gutabara aho rukomeye East Africa Standby Force ESF Brigadier General Ronald Rwivanga. Hari kandi n'umuyobozi mukuru w'ishuri rikuru rya gisirikare ry'ingabo z'u Rwanda Brigadier General Andrew Nyamvumba, ndetse n'umujyanama mu bya gisirikare muri ambasade y'u Rwanda muri Kenya Colonel Celestin Kamanda. Mu gusoza rero gusoza neza aya masomo bigaragaza ubwitange n'ubunyamwuga bw'abasirikare mu gushaka kugera ku rwego rwo hejuru mu nshingano zabo. Kohereza abasirikare bakuru kwiga mu mashuri mpuzamahanga nk'iri ni kimwe mu bikorwa bishimangira umuhate w'ingabo z'u Rwanda wo gukomeza kongerera abasirikare ubushobozi n'ubumenyi bwimbitse no gushyigikira ubufatanye bw'ibihugu mu kubungabunga umutekano n'akarere mu kubungabunga umutekano mu karere. Birumvikana mu makuru ari kuvugwa hakurya y'inyanja ngari, ndetse rwose tunagana ku musozo, reka mbabwire ko intambara hagati ya Iran na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yongeye gufata indi ntera cyangwa se yongeye kubura. Isasu ryongeye kuvuga hagati y'ibihugu byombi by'ibihangange bikomeje kwesurana kuva ku itariki 28 Gashyantare 2026. Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran byongeye kugirana ubushyamirane bwa gisirikare kuri uyu wa gatandatu tariki 6 Kamena, nyuma yaho ingabo za Amerika zirashe drone enye za Iran zari zoherejwe mu muhora wa Hormuz. Ni inzira y'ingenzi inyuramo ubwato bwinshi butwara petroli ku isi. Ingabo za Amerika CENTCOM zatangaje ko izo drone zari zibangamiye cyane urujya n'uruza rw'amato muri ako gace, ibyatumye zifata icyemezo cyo kuzirasa mbere yuko zigera ku ntego zazo. Reuters ivuga ko nyuma yaho Amerika yahise inagaba ibitero ku birindiro bya radari za Iran biri muri Goruk, ndetse mu by'ukuri no ku kirwa cya Keshim, ivuga ko byari ibikorwa byo kwirwanaho. Iran rero niyatinze gusubiza kuko umutwe w'ingabo zayo zishinzwe kurinda impinduramatwara arizo IRGC watangaje ko wagabye ibitero bya misile ku birindiro by'ingabo za Amerika biri mu bihugu byo mu kigobe birimo Bahrain ndetse na Kuwait. Mu masaha yakurikiyeho abaturage bo muri ibyo bihugu bumvise impuruza zibasaba kujya mu bwihisho. Amerika yavuze ko misile 6 muri 7 zarashwe na Iran zahanuwe n'ubwirinzi bwayo bwo mu kirere, mu gihe indi imwe itageze ku ntego yayo.
Iran yo yakomeje gushimangira ko yihimuye ku bitero yari yagabweho nk'uko Reuters bivuga. Ibi bibaye mu gihe mu by'ukuri impande zombi zimaze amezi arenga 3 mu ntambara yatangiye mu mpera za Gashyantare, nubwo hari ibiganiro biri gukorwa mu buryo buziguye hagamijwe kugera ku gahenge karambye. Ibikorwa bya gisirikare bikomeje kugaragara cyane ndetse no kugaragara rimwe na rimwe bikabangamira iyo gahunda. Ubushyamirane bukomeje kandi kugira ingaruka ku bukungu bw'isi, cyane cyane kubera ikibazo cy'umutekano muke muri Hormuz, ahanyura ice kinini cya petrol icuruzwa hirya no hino ku isi. Nko mu Rwanda kuwa gatanu urwego ngenzuramikorere rura rwatangaje ko litiro y'amazutu yari ku mafaranga 2205. Kuri ubu rero yiyongereho arenga 700 nyuma yo kuzamuka ikagera ku 2927. Ibi rero mu by'ukuri bivuze kandi ko igiciro cy'amazutu kimaze kwiyongeraho amafaranga agera kuri 979 ugereranyije nuko yaguraga mbere yuko intambara iba, mu gihe essence imaze kwiyongeraho 949. Abasesenguzi bavuga ko rero gukomeza kw'intambara bishobora gukomeza gutumbagiza ibiciro by'ibikomoka kuri petroli ndetse no guhungabanya ubucuruzi mpuzamahanga. Nubwo kugeza ubu nta makuru y'abapfuye cyangwa se abakomeretse yatangajwe ku mpande zombi, ibikorwa by'uyu munsi cyangwa se byo ku munsi w'ejo kwa gatandatu mu by'ukuri byerekana ko amahirwe yo kugera ku masezerano arambye hagati ya Washington na Tehran yagikomeje guhura n'imbogamizi zikomeye. Ubwo rero abasenga ni basenge cyane, si Iran na Amerika gusa bigaragara ko intambara ishobora kuza gufata indi ntera, ariko ahubwo na igihugu cy'Uburusiya ndetse na Ukraine biragaragara ko nabo bashobora kongera kwesurana mu buryo budasanzwe. Biragaragara ko Perezida Putin we yanze guhura na Perezida Volodymyr Zelensky imbona nkubone ngo baganire ku gahenge cyangwa se ku kuntu iyi ntambara yarangira mu mahoro, kuko biragaragara ko rwose bwa busabe twabwiraga ejo Zelensky yagejeje kuri Putin asaba ko bahura bakaganira ku gahenge. Putin yabuteye twatsi rwose. Birako ko Putin w'Uburusiya yatangaje ko nta mpamvu abona yatuma ahura imbona nkubone na mugenzi we Volodymyr Zelensky wa Ukraine, werukaga kumwandikira ibaruwa ifunguye musaba ko bahura bakaganira kwihagarikwa ry'intambara imaze imyaka ubu ngubu bigeze kuri Neva. Bavandimwe urumva ko bitoroshye na gato. Mu ijambo Putin yavugiye i Moscow ku ya gatanu Kamena yagaragaje ko ibiganiro hagati y'abakuru b'ibihugu bidakwiye kuba intangiriro y'imishyikirano, ahubwo ko bikwiye kuba umwanzuro w'ibiganiro byabanje gukorwa n'inzobere ku mpande zombi. Agira ati nta mpamvu mbona yo guhura nawe muri iki gihe. Inama y'abakuru b'ibihugu ikwiye kuba iyo gushyira umukono ku by'impande zombi zimaze kumvikanaho, si ugutangira ibiganiro. Putin yavuze ibi nyuma y'amasaha make Zelensky amwandikiye ibaruwa ifunguye twayibagejejeho. Ni ibaruwa mu by'ukuri yamusabaga kwemera ibiganiro by'imbona nkubone mu rwego rwo gushaka umuti wa dipolomasi warangiza intambara hagati y'ibihugu byombi. Muri iyo baruwa Zelensky yasabye ko habaho agahenge k'igihe runaka, hakabaho guhererekanya imfungwa z'intambara ndetse nuko habaho inama y'abakuru b'ibihugu byombi ishobora kubera mu gihugu kidafite aho kibogamiye nka Turukiya cyangwa Ubusuwisi. Perezida wa Ukraine yari yavuze ko guhura kwabo imbona nkubone byatanga amahirwe yo kugera ku masezerano y'amahoro no kugabanya ububabare bw'abaturage b'impande zombi bakomeje guterwa n'intambara. Icyakora rwose Putin yavuze ko atemera ko ibiganiro nk'ibyo byatanga umusaruro mu gihe impande zombi zitaranoza ingingo z'ibanze ziganirwaho. Anavuga ko ibitero Ukraine ikomeje kugaba ku butaka bw'Uburusiya bituma bigorana kurushaho kubaka icyizere gikenewe kugira ngo haboneke umuti urambye wa dipolomasi. Nyuma y'amagambo ya Putin, Zelensky yanenze icyemezo avuga ko kigaragaza ko mu by'ukuri Kremlin ititeguye kurangiza intambara muri iki gihe. Ni intambara y'Uburusiya na Ukraine mwibuke ko yatangiye muri Gashyantare 2022 ikomeza kuba intambara ikomeye cyane, imwe mu zikomeza baye ku mugabane w'Uburayi nyuma y'intambara y'ubutita, ndetse kugeza kuri ubu ngubu impande zombi ziracyakomeje kurwana ibiganiro by'amahoro bitaragera ku musaruro ufatika. Yes, ngaye nguko rero reka mbashimire cyane kubana natwe muri amakuru yo muri iki gitondo cyo ku cyumweru tariki 7 Kamena cyangwa se z'ukwa gatandatu 2026 gatanu kuri gatanu hano kuri Ibako Media TV. Turakomeza kubana.